Tuni lah hin Van Jerusalem khopi nom ti thupi isei diu ahin, Bible chang simin kating, Pathen thu a ina lut diu ahi. Chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah a thu kisei kajan. Veuvin, Pathen chenna chu mihem lah ahung hitai. Chule ama, amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mong mongin aumpi dingu, chule a Pathen u hiding ahi. Pathen in eiho jouse a dingin athu malsom hen. Taona nei ute. Pakai Pathen, nalhacha jong damna neipeh a, kasei dinga nangman lhagao a neihil ho le neihoulimpi ho tujan a phongdoh thei dinga kamun le kaphat neilosah a, phat pan thei ta dinga neikoi jeh in kipa thu seiyin namin theng kathangvah e. Pa Pathen, tuni jan a hin hiche thu a hi hung kihoulim ding kahi jeh uvin, nangman lhagaovin neihoulimpi uvin lang, nalhacha jong imacha kahipoi, neiman lou teng le agong goh bou kahin. Nathilbol theina chun neihin lekhuh in lang, nangma min loupi kiphutna ding joh in tujan a hin neimangcha dingin Pakai Christa min theng pana katao ahi. Amen. Tua i umnau hi houbung khang, lungsetna khang ahi, tin ibonchauvin iheuvin. Lungsetna khang, houbung khang kiti hi akichaina ding phat kihelou, anikho kitep lou, akum kitep lou, aphat kitep lou ahin. Akhoh le tujan a jong kichai thei ahin, jing le thai a jong kichai thei ahi tai. Hiche lungsetna khang, houbung khang hi hoilai a kichai ding ham iti le rapture. Rapture kiti chu second coming ahipon, mi kimkhat in asei mat jin. Rapture kiti chu raptio a kona kiladoh a, eiho pao a lahtou, toltou tina ahin. Ibola second coming chu rapture kiti lou ham iti le, second coming chu leiset ahung phah ding ahin, Jesu amatah in. Rapture kiti chu leiset ahung phah lou ding ahin. Van thamjol a Pakai le amithengte vanlaijol a akilamtona diu chu rapture kiti ahi. Hichu houbung khang kichaina ding phat ahin. Hiche rapture teng le hin thokitna khat um ding, koi ho tho ding ham iti le, mi pengthah Jesu Christa huhhingpua kisan ho chu hiche rapture ni le tho ding. Ana hing nalai mi pengthah ho toh kilhon tou uva, leng tou uva, vanlaijol a Christa toh kilamto ding ahiuve. Chujou teng le thutanna khat um intin, hiche thutanna chu vangam lut ding le lut lou ding thutanna ahipon. Vangam lut ho, mi pengthah ho apengthah uva kona a Christian hinkho man dan, hinkho theng aman le aman lou, Pakai na atoh em, atoh hih em, ahilouleh a Christian hinkho lhangphong Christian le aguhthim a hinkho Pathen anga abona record um ahin. Hiche bema judgment kiti, bema thutanna hi mi pengthah ho apengthah uva kona hinkho velvetna um ding, kipaman hopna chu bema thutanna akiti ding. Hiche kichai teng le vana kum 7 houbung mitheng ho hi mou ahin, Christa hi mou lang ahin. Mou lang le mou kichenna kelngoi nou golvah kum 7 um ding ahin. Hiche vana kelngoi nou golvah houbung mitheng ho le Christa kichenna van golvah um sung hi rapture a panglou a kidalha leiset a um nalai ho, hiche van golvah kum 7 sunga hi leiset a hi tribulation, leiset kisem til a kona um khalou phat hahsa pentah, phat hahsa chungnung chu tribulation kum 7 um ding. Hiche kum 7 chu hapta khat, Daniel hapta, hapta khat avat pa chu ahin. Hiche kum 7 hi kum 3 le keh langkhat in akihom in, kum 3 le keh langkhat in akihom in ahi. Kum 3 le keh amasa hin Antichrist, Christa doupa hung doh intin, Hiche Christa doupa chun leiset a rapture a panglou dalha um ho chunga aman va hin hom intin. Chuteng le nasatah in hiche Antichrist chun number 6, 66 ti ho hom intin, vai ahom ding, na tamtah atoh ding ahin tujan in abon in kisei man pon tin alhangpi khat chu kahin sei got ahin. Kum 3 le keh nukhah pa hi leiset kisem til a kona Pathen alungsatna, alungnatna ana khol ho, sinkhana ana khah khum a, mihemte chunga phu ana lah lou ho. Hiche kum 3 le keh nukhah pa hi Pathen alungsatna khon ho abuh lhah ding. Pathen lungsatna sinkhana ho kibung lha ding ahi. Hiche Pathen lungsatna, Pathen lungnatna sinkhana ho kibuh lhah teng le, hiche kum 3 le keh nukhah pa hi mihem in thina ahol ding ahi. Songpi ho henga che diu, ahilouleh mol ho henga che uva, O songpi, o mol, kachunga hung lhun lang neidel lih loi in, Hatchungnung Pathen lungsatna kathoh jou poi ati diu, thina hol a mi lhai le diu, koima chan hin kiti hi adei talou ding ahi. Kum 3 le keh nukhah pa hi. Hiche kum 7 ahung kichai teng le, Pakai le mithengte chu second coming a hung untin, Jesu Christa amatah in leiset hi ahin chot ding ahi. Ama vang ahung masah tobang talou ding ahi. Loupi tah leng chungnung banga hung ding, leiset ahin chot ding, chuteng le tunia melma itiu Diabol, Satan hi Pathen in amat chom a, kokhuh tobei ja hi akhum ding ahi. Hiche kokhuh tobei atoh umlou kokhuh a hi Pathen in Satan chu amat a, akhum chah ding. Teng le hiche second coming a jong hi thokitna khat um ding ahi. Hichea chu koi ho tho ding ham itile rapture a ana pang lou, Old Testament laiya mitheng ho, Noah te ho, Abraham te ho, David te ho, mitheng lui ho. Hiche second coming a hung tho diu. Chuteng le tribulation sunga lunghei a tahsan a, loldoh a alol kit an malchal a thi ho toh, hiche second coming teng le hung tho diu ahi. Teng le chun loupi tah Jesu Christa laltouna hung touvin tin, namte chunga thutanna khat um ding ahi. Chuteng le Pakai amatah in hiche leiset a hi kum 1000 vai apoh ding ahi. Hichu kum 1000 lenggam itiu chu ahi. Hiche kum 1000 Jesun leiset a vai ahom sunga hi Satan hi kokhuh a kihen chah bet ahitan, imacha abol thei talou ding ahi. Amavang hiche kum 1000 hi Pakai in ami Israel te toh akitepna, ami Israel te toh aman khom dinga lenggam tundoh peh dinga atepna chu kum 1000 sunga hi vai ahom ding. Amavang tonsot lenggam chu hilou lai ahi jeh chun, Satan jong atonsot mun lhung lou lai ahi jeh chun, kum 1000 akichai teng le Satan chu kihenna kokhuh tobei a kona chu hung kilhadoh intin, phat chomcha khat anei ahet jeh chun gal lentah khat ahin bol ding ti chu Gog le Magog akiti ding ahi. A detail a kasei man lou ding ahin, Gog chu ipi tina ham, Magog chu ipi ti ham, tulai a hin gam min akikhel gam tan, Bible min ho hi tulai min toh akibang tapon. A detail in sei man pong kating. Hiche Gog le Magog galpi chu sot lou ding ahin, Pakai Pathen in Satan le atil le vantil phalou ho, lhagao buh ho, lhagao gilou engse ho, thilha ho, hiche Satan le atil le ho chu achung thu tan talouva, Pakai Pathen in tonsotna amaho a dinga ana gonsa, ana teppeh tonsot meidil a chu alelut ding. Chuteng le loupi tah Pakai Pathen chu laltouna kang, White Throne Judgment kiti laltouna bang lih a chu Jesu hung tou ding. Hichu thutanna anukhah pen hiding. Chuteng le hiche laltouna kang a Jesu hung tou teng le thutanna nukhah pen tah le thokitna nukhah pen um ding ahi. Hichea chu koi ho tho ding ham iti le, van gam lut talou ding ho thokit phat ahitan ahi. Rapture a jong tho lou, second coming a jong tho talou ho, lhangpi tho akitin, tui a thi tui in hin pai intin, Leiya thi lei in hin pai intin, hup jouse a-anga dilsu intin, leigui in achama atoh achonna aphon ding, amavang hinna lekhabu aphoh le amin um talou jeh in abonchauvin tonsot meidil in achan diu lom, hilai mun chun alehlut un. Hiche laltouna kanga Jesun thutanna achai pet a chun, van thah le lei thah tujana i Bible chang isim u. Chujou chun keiman van thah le lei thah kamun ahi. Ajeh chu van masa le lei masa chu kitol mang ahitai. Twikhanglen jong aum tapoi ati hi. Van masa kitol mangin, van thah le lei thah kamu ati hi. Jesun thutanna jouse achai tengle Pathen lenggam, tonsot lenggam chu apa khut a apehdoh ding. Chutengle chun van thah le lei thah, Jerusalem khopi nom kiti chu hichea chu hung kipan ding ahi. Hiche chu alhangpi khat, tujana i thupiu hi, Jerusalem khopi thah, khopi nom ahi jeh a chu, itih tengle itih phat tah le hiche khopi a chu ilut diu ham ti chu athumakai tabanga introduction banga alhangpi khat chu kahin sei hihen lang. Kinepna gam jon ihiuve ati hi. Lungthim nasatah in atongkhan ahi i thupiu hin. Na mason ding le na mano ding hi ipi ham ti hi na thulhuhna kingam ahi. Sum le pai jing jing i boipi kit ding ham? In chen lou chen ngai a i manchai kit ding ham? Ahilouleh tahsa lam thil jing mai a hi i manchai kit na, lhagao lam thil mong mong boipi khalouva, kum khat galkai ihi kha ding hi apamai mama in ahi, sopite ho. Tuni jan a hin D.L. Moody, sapkangte a dinga evangelist minthang tah le lhagao mitah ana nei pau D.L. Moody in Pathen na atoh a Pathen thu asei laiya, a sermon tampen le Pathen thu asei tampen chu vangam thu bou aha sei in ahi. D.L. Moody in sermon apeh teng, thu asei teng le hiti hin asei jin ahi. Eiho jong tujan jong hin nidang sangin vangam i nai jep kit tauve, ana ti jin ahi. Vangam thu hetna boipi mama in a sermon tampen chu vangam thu ana hi ahi. Ahile, Paul in jong Corinth mite henga bung 16na chang 22 a hin hiti hin ana sei in ahi. Khat toh Pakai ngailu lou aum le ama chu ana thema hihen, Maranatha, ati ahi. Anathema kiti chu gaosap chang hen tina ahin, Aramaic pao ahin. Maranatha ati teng le Aramaic pao ma ahin, Pakai Jesu hungin tina ahi. Hiche Maranatha kiti hi Paul damlai le Paul in Pathen na atoh laiya, mitheng che masa ho le mitheng thah masa ho in kimuto teng le kiwelcome na ana man u chu Maranatha. Chibai akibol teng le Maranatha. Chuteng le kivailhahna kamchenga jong ana man u chu Maranatha kiti hi kimutona le kilhahna kamchenga ana man jiu ahi ne. Eiho vang chun ana mang phata, nadam hinam, Manipur a kona pung ijat ham khat kijotna Nagaland kakilhung ta a, nupi khat in imasang laitah a hung dinga, nadam hinam oi pu, ati. Idam lou le khuchan khu kilhung lou ding ahi. Mi gam hichan hung lhung ta, nadam hinam. Maljin ahung teng eihon vang seipou te. Dama nahung lhun kipa um e tile thu khat ahi. Mi gam hichan hung lhung ta, nadam hinam. Tutua hi hoiya na um am kiti kit e. Imasanga mi ding geh gua tutua hi hoiya na um am kiti a dih ta chu idonbut ding le, tutua hi nakom in ka um e ti ding ahi. Ahin eihon isei nau chu hoiya nachen ham tina iman u ahi. Eiho hin het dang bila ikilhau jongle ana mang phatan. Mang ngailu te hi jeh uva hi mangpha hitei mama uvin, ikivailhah nau chu mangpha tan ti ahi. Amavang mitheng masa ho le Paul phat laiya mi pengthah ho vang chun akimuto nau hihen lang, akivailhah nau jongle Pakai Jesu hungin, Maranatha kiti hi kamcheng hoitah a mithiang masa hon ana jah u ahi. Sopite ho, Pathen cha dihtah, mi pengthah dihtah khat chun alungthim a akineppi ding le alungthim nitin le phatin a alunglo dim jing ding le alungthim a agel tam pen ding, angaito tam pen ding chu Pathen cha dihtah chun vangam agelpi pen ding. Vangam agel jing ding, hiche vangam chu alungthim a lo ding, atai jong le, alup jong le, aneo jong le, akholjin na jong hi, sopite ho, hiche kinepna nei puma hi, hiche gel jing pum, hiche ngaito jing puma hi, nitin hinkho aman ding. Pathen cha khat vangam ngaito khalou ti um ngailou. Na lungthim a vangam mong mong lang khalou, vangam mong mong ngaito khalou nahile, sopite ho, na Christian hinkho hoitah na vel vet ngai, i vel vet ngai. Pathen cha dihtah vang chun alungthim Pathen gam vangam in alo jing ding ahi. Hia chu Paul in Thessalonica mite koma chu sopite ho, kinepna bei midang ho banga ati chu. Kinepna bei midang ho banga na um diu kaphal poi, kanom poi ati chu. Tu damlai hinkho ding seh seh ngaito a, kinepna nei mong mong lou, thi nung hinkho dinga kinepna neilou, nang Christian Pathen tahsan lou ho banga hinkho na man diu kanom poi ati hi. Sopite ho, mi pengthah dihtah khat chun alungthim a hi Pathen gam, vangam hi angaito jing jing ding ahi. Tuni jan a hin i houbung sung uva hin, tuni chan geiya vangam jong ngaito khalou, vangam ngaito khalou seh hilou, damun kiti jong ngaito khalou i houbung uva hin ijat a um dem? Vangam le damun hi gel hih peh jongle chun na lhun thotho ding khat joh joh. Adam laiya damun kiti mong mong jong gel khalou, ahiloule vangam anop dan ti jong ngaito khalou mi khat aume. Gospel Luke bung 16 chang 19 in akisun e. Ama chu koi ham itile, mihaopa, amin jong akisei pon ahi. Mihaopa akiti jeng in ahi. Vangam ti mong mong jong ngaito lou, damun kiti mong mong jong alunga khatvei jong ngaito khalouva, pon sandup kisil a, atui tui aneh le nomsa a lungkim jeng mihao, amin kiphapoh lou mihao khat aume tin Jesun ana sei in ahi. Ama vang, genthei le henlang vaicha lheh jongle, mite adin kidah umtah le musit umtah khotdoh hijongle, mihaopa sanga kinepna hingtah nei mi genthei khat jong aumin ahi. Amani hinkho hi vetkah ding hile, mihaopa chu ahung thitai. Athi phat na vision Bible a hi dah umtah chu hitin akisun in ahi. Mihaopa chu ahung thitan ahile, avui tauve, ati chu. Mihaopa chu ahung thitan ahile, avui tauve. Hiche mihaopa thi ni a condolence program a chun kaginchat dan a mi jong ana tam tei ding katahsan e, mihao ahi jeh chun. Talong mihao thi le mivai thi kibang lou chun a. Abol thei khat athi le mi jong tam a, ahoulim ding jong tam a, saipi khup jong akoina ding umlou khop a, mihao le mivai thi kibang lou. Ahung thitan ahile avui tauve, athi ni chun milen milol ahao kibang api. Mi asang sang jong kikhom mai thei ti jongle avui tauve akiti. Avui jou u aban chu ive na ahile damun. Adam laiya khatvei jong ana gel kha lou, ana ngaito kha lou. Ulan uhan tia jong agel kha lou mun chu aga hung chet jeng in e, sopite ho. Amavang mivaichapa chu athitan ahile avui tauve tin akisun pon ahi. Akikhetna chu, mivaichapa chu ahung thitan ahile, iti kisun ham itile, vantilte ahung un ati chu. Vantilte ahung un, ahung pui tauve, akiti ahi. Avui tauve ti kisun talou ahi Bible a. Sopite ho, ithi nia loupi tah a thi a, mi asang aja kikhom hen lang, ithi nia chun milen milal jouse kikhom hen lang, loupi tah a eikibol jongle, aban najotna ding pa khu ahi thupi a. Hoilai ham? Nalung a nagel kha lou jongle nalhun ding, nangaito kha lou jong nalhun ding, napel thei lou vangam le damun ahi. Tujan a hi Jerusalem khopi nom anop dan seidoh theina dingin alangkhat a damun thu themkhat kahin seinom in ahi. Damun iti tengle, tuhin mi tamtah akinel jin, mi athi teng hoiya um ji ham? Saikul lam ho khun tukhun abol be tapouvin, mi athi poupou le lhadam lha thupi pen in abol jiuvin. Tukhun themkhat amugil hon abol tapouvin. Ahile, mi khat athi, thi tenga ahile, pengthah le pengthah lou akikhetna dang umlou teni bou ahin. Mi pengthah Jesu nei khat athi, thi le Paradise, mi pengthah ho rapture a Pakai din ihung pui diu anga nau. Hiche chu Paradise akitin mithengte umna mun ahin. Rapture a Jesun ihung pui diu anga khom nau mun chu Paradise, migenthei pa Abraham anga aumna hi, hiding ahi. Mi pengthah lou khat chu hung thi tale, hoilai a um ding ham itile, tonsot meidil vang chu hilou lai, damun. Hiche chu Greek pao a Hades akitin, kinga khomna mun. Tonsot meidil a kigou ding ho akinga khom nau mun chu Hades akitin, hiche chu pao dang Greek a jong Gehenna akiti ahi. Hiche Gehenna kiti hi Old Testament, Jesu leiset a ahung len lai masang Old Testament lai chun Jerusalem sahlam a ana um ahi, Gehenna kiti hi. Hiche Gehenna mun a hi Juda te lah a lim semthu ana hou. Hiche milim semthu chu Moloch pathen akitin, anina a Baal pathen akitin, thumna in Nisa pathen akitin ahi. Hiche milim semthu ho hin iti hou uvem itile, adeh deh a Moloch pathen, Baal pathen kiti ho hi cha a kithoina dei pathen. Acha sen ho chu ahingsan a, meikong a alelut uve. Hiche pathen kipasahna dinga chu, achateu chu ahingsan a meikong a alelut uva, achateu peng gim kagim kijah louna dinga chu, hiche Gehenna mun a khong le ga akhet kit uve. Melsetah a pathen kihouna mun chu Gehenna ana hi le. Ahin leng Josiah kitipa chun lengvai ahin poh phat in, Juda te lah a koimachan hiche lim semthu ahou thei talou ding tin, abonchan ahin sumang tan ahile, hiche Gehenna mun chu ipi a aman tauvam itile, thil nen, thil boh jouse anot tauvin ahile, hiche thil nen, thil boh jouse anot pau chu ahal u le, hiche Gehenna mun a thil boh jouse kinotna mun ahi chun, hiche thil nen ho chu ahal uva ahile, sun le jan a mei mit kha talou. Sun le jan a meikong kong jong meikhu kitung a, anamsetna, namsetna mei mit louna mun Gehenna chu, damun mi pengthah lou ho umna mun jong chu Gehenna mun banga mun namse le mei mit louna mun ahi, tia hi Gehenna hi damun seina a hung kimang khai. Ahile damun chu itobang ham? Tulai hin YouTube a hin Pathen thu akale le a sei a, mi tampi pui leng jong aum da pon ahi. Damun thu sei a nui lih deh deh. Damun a chu kile lutna le eikah vam ahitan, anat asat jong kihe talou ahi ti loi. Damun a chu ikile lutna ahile, anat himhim kihelou kimangthai tai tia, eipao a Pathen thu, tulai in thuhil Pathen thu, Jesu amatah in aseidoh titoh louva Pathen thuhil tampi aumin, nahet mi lou, nahet khah lou Pathen thu jong ahithei le, naha ngailou ding hi Pakai mina katem ahi. Lhagao mi tamtah Pathen thusei a um in ahi. Sopite ho, damun chu tonsot a meimit louna mun ahi. Dangchahna um in, dangnouna ding vang umlou ahi. Dangchahna um in, dangnouna umlou ahi. Vaichatna mun ahi. Hiche mihaopa adam lai a hao set set toh, sopite ho, damun a avaichat dan chu ichan a vaichat em iti ahile, twi vat khat jeng jong anei jou louna, vaicha penpen asona mun chu damun ahi. Imacha neilouna mun ahi. Tonsot a kisihna mun ahi. Samchep themlou mun khat a kakichesah le, ikhoh tah nalai hi kijoh nam tin akikisih in, amavang lhakhat jou tengle asao kit in idei bangin akichep thei e. Lou mun ilhen khel le kum khat neh akigenthei e. Amavang kum ni jou tengle neh akineng kit thei e. Exam na fail le kum khat chance nanei in, aban simbe na ding phat nanei in. Ji nanei khel le hinkhoa mi nung nalap lou ding ahin, amavang natonsot mun ding damsunga nalhen khel kha le, damun chu tonsot a kisihna mun ahi. Ikisihna kichai thei talou ding tina ahi. Tonsot a kikhenna mun ahi, damun chu. Phat jouse le thil jouse kiletna mun ahi. Tonsot a kal le hagelna mun ahi, damun chu. Ahile, tuni jan phat a hin sopite ho, hoi in kai jing vanga thilpeh langa jong, ahinla thilpha bol langa jong, mi pachat le mi seiphat tah hi lai ahin, tujan a kadoh nom khat chu ipi ham iti ahile, tujan a hin nahinkho hi bei ding hitale, tujan a isei teni hi, hoilai joh hin nanga ahidem ti hi, kingaito lou thil poimo, thil khohtah ahi ti hi, Pathen loupinan kasei nom in ahi. Van hi Bible a pansa Pathen thusei ahi jeh uvin, Bible a um isei ding ahi. Bible a kimu dungjuiyin van hi dan thum in kiseiyin, van masa akitolmang tai, atin, joh a isim nau. Hiche van masa hi meilhang kaina mun, chungleng vachaten lenna mun, hui le go kitho theina mun, vanleng ho a jong gaphah theina mun. Hiche chu van masa akitin. Hiche chu Revelation bung 21 chang 1 na isim nau. Van masa le lei masa chu kitolmang ahitai, kiti chu hiche van dan khat ahi. Van nina chu nisa lhathah a site umna mun ahi. Lhathah a nalenglut lai jong chihna themna lenglut thei, Neil Armstrong te ho galenglut theina. Sopite ho, van nina jong hi mihem in agaphah thei chu ama chihna themna a. Thumna, van dan thumna hi koi in agaphah em itile, chihna themna a phah thei talou. Vannoi a sum hao pen hijongle chun, van dan thumna pa hi, hiche isum nei, ichih ithepna hon eipuilhung thei talou. Second Corinth bung 12 chang 2 isim le, Paul in van athumna geiyin lahtouvin aume atin. Ka ume ti nompoi, ama kisei ahin, amavang midang khat seiya asei ahin, Paul amatah ahi. Atah ham ahiloule, gava amu ham, van dan thum geiyin lahtouvin ka ume, ana tin. Hichu Pathen chenna. Hiche van tujan a, van khopi nom, van Jerusalem khopi nom. Hiche van khopi nom iti uva, la lang ila choi uva, ikinep nau van gam hi Pathen le vantil thengte chenna mun ahi. Christa tahsan mitheng che masa ho aumnau mun ahi. Thumna, tua damna lai tahsan mitheng nang le kei, nikhat le Pathen in ihung puilutna diu mun chu van gam ahi. Hia chu lai sa jiuvin, o che lai hi ve cholnga louvin, Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute itiu. Tuni jan a hi hiche van Pathen in amithengte a dinga aholna, hiche van khopi, hiche jona che jing lai ihiuvin. Tujan a hi Pathen in amithengte dinga hi thilgon loupi tah anei in. Hiche chu ipi ham itile Gospel John bung 14 chang 1na kona chang 3 isim le, Jesu amatah in hitin asei in ahi. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Ka Pa in a chenna in nom tamtah aume. Umlou le najah uva kasei hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna chu nangho jong na um theina ding uvin, keima hung kit ning tin, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Jesun nangho ding mun sema kei kana che ding ahi. Chujou tengle hung kit ning katin, chu muna dinga keiman nangho kahung kipui kit diu ahi ti hi, sopite ho, houbung mithengte nang le kei dinga Pathen thilgon loupi pen chu ahi nahi. Pathen thangvah um hen lang. Tuni jan phat a hin Pathen in amithengte dia asem van Jerusalem khopi nomcha nom dan chu mihem kampao maimai a seichen theilou. Chongboi in van Jerusalem khopi nom hi ka topic kati le, van gam anop dan chu sei le chun ahi jenge atin. Kiche khalou chu. Kiche khalou chu iti kasei dam. Ache kha experience nei kila vang chu sei ti tam dei in. Kache kha nailou jeh in anop dan vang chu Bible a um kal adang sei ding ken kahepoi kati chu. Sopite ho, mihem kampao le mihem chihna, mihem hetna hilchen thei talou. Bible a jong kiha mu lou. Mihem min Pathen natoh ahet gil jou lou dan hi. Solomon in hitin asei in ahi, Thuhilpa bung 11 chang 5na a. Nangman huichenna lampi nahet lou bang le, numei naovop sunga agu ho iti khanlet ham nahet lou bangin, ijakai sema Pathen natoh ho jong nahepoi. Koiham huichenna lampi he a. Ajo in hui ahung ningin kavet vet lang kha jo nati koiham asei thei a. Huichenna lampi koimachan ahepoi. Anina nute naovop tengle, anaobu sung uva gu le chang hung khan dan koiham ahe a. Nahet lou bangin koimachan Pathen natoh ahe jou jai poi, ati ahi. Sopite ho, Gospel John bung 14 a Jesun, nangho ding mun sema kache ding ahi, chujou teng kahung kit na, chu muna dinga kahung pui diu ahi ti chan eina seipeh uvin, asem mun chu itobang ham ti chu lei a alen laiyin ana seipon hijongle, vangphat umtah chu Patmos kol a um John henga chun Revelation bung 21 sunga Jesun eina seidoh peh u ahi. Van Jerusalem khopi nom chu, akhopi sunga vah dan chu hitin akisun ahi. Khisong mantam tah abang e ati chu. Hiche van Jerusalem khopi chu avah dan chu jasper song lheh lheh ahin, hiche khopi chu song val in aval e ati chu. Song mantam val le banga hiche khopi hi val ahi tin Pakai Pathen in John hengin eina seipeh u ahi. Akul chu lentah in kot 12 ahi. Kot 12 a chun vantil 12 aumin, chule Israel phung som le phung ni min jong aume akiti ahi. Mun khat a speaker pan vangam nop dan asei. Vangam chu kot 12, khum 12, Israel phung 12 min kisun ahin, Gentile ho a vang umlou ahi atile, upa khat in, ahile eiho hoiya chu ilut diu ta ong, eiho min aumlou le atile, speaker pan donbut ji hetlou manin, kahemo tama, atile, akhat pa maman, achutia akot chu ichan lou le, a window a jong chop lut mo ati hatah e, atin. Vangam vang chu chuti chu hipon tin. Sopite ho, vangam chu kot 12, khum 12. Hiche kot 12 chun Israel phung som le phung ni min akisun e, Gentile te min vang jaolou ahi, Amavang kasei nom chu ipi ham? Nang le kei Gentile te chu ana hita le hen, Christa hiche vangam nom asempa le inneipa tah jinu a mouva kila ding ahi a chu, adan sungnung pen le ahoi pen chu nang le kei dinga gon hi thotho ahi. Pathen thangvah um hen. Ji inei tah le koi ham anommo pen a ji ipuilutna, aroom nom pen le ahoi pen chu ijinu kichenpi ahi banga chu, van khopi jou hi houbung mithengte a dinga hi Pathen in agontohsa hi ahi. Akot 12 in, kot thum in nisolam angan, kot thum in sahlam angan, kot thum in lhanglam angan, kot thum in nilumlam angan ahi. Aning li adung avai kibang chan ahin, gamtena tinglhona chu khopi chu akite ahile, mile 1500, adung jong avai jong abona kibang ahi, akiti ahi. Hiche Jerusalem khopi nom Jesun eigonpeh u chu, sana theng sana kisa khopi, akul jong sana, jasper songa kijem ahin, kigen ahin, phatvet thengsel banga kisa khopi ahi, ati ahi. Hiche Jerusalem khopi nom chu, khopi khombul chu 12, song mantam chom cheh a kijem ahi ati kit chu. Sopite ho, alamlen jong sana hi kit. Amavang, hicheng sea sana song mantam jin kijep jeh a vangam chu nom hiding ham, hilou hel ahi. Sana khopi ahi jeh a nom ding hilou. Athupi pen jong vangam anop pa hi, sana song mantam jinga kijem athupi pen hilou ahi. Vangam a um talou ding ho chu ipi ti ham Bible a. Tujan a i Bible chang, Thuphondoh bung 21 sunga imu chu, Satan le atile ho umlouna mun ahi, vangam chu. Satan kiti le thilha, kaose namse, lhagao boh kiti mong mong, kiminphah louna mun ahi. Thina um tapoi kiti chu. Thina um talouna. Thina um talou jeh a chu lhasetna le kana um talou ding ahi. Lhasetna le kana um talou ding bana, nat kiti mong mong um talou ding sopite ho. Cancer jong um talou ding. Diabetes jong um talou ding. Hiche natna jeh a lunggim le lungkham a i umna ho hi um talou ding. Chumun a chun jan a um tapoi, muthim um talou ding, jan um talou ding. Hiche van khopi, van Jerusalem khopi nomtah chu, sopite ho, thil aboh poupou le thet um bol a jou pan kiti ho jong khat jong kimu lou ding ati chu. Hiche vangam a chu thet um poupou bol ho, chuteng le thil aboh poupou, thet um tah ho le jou le nal a hinkho mang kiti mong mong vangam a chun aum poi. Kelngoi nou hinna lekhabu a kisun ho chengse bou um ding ahi kiti. Sopite ho, kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisun ho bou hiche van Jerusalem khopi nom a hi um ding ahi. Hinna lekhabu iti teng ahile, mi pengthah ho hi, mo pengthah hilou ahi. Min Jesu hung asan teng le, hinna lekhabu Pathen anga, hinna lekhabu a hi amin kisun ahi. Bung 20 na chang 15 a chun hitin kisun ahi. Chule hinna lekhabu sunga amin kiholdoh louse chu meidil sunga chun alehlut tauve. Hiche chu thi nina ahi, akiti ahi. Hinna lekhabu a amin kiholdoh lou ho chu van khopi a umlou ding ahin, hinna lekhabu a amin aum talou jeh chun meidil sunga lehlut tauve. Sopite ho, mi pengthah ho hinna lekhabu a amin kisun ahi. Old Testament lai jong hitin kisun ahi. Mosi in hitin asei ahi. Chule nangaidam lou ding ahile katao ahi. Nangman nasutsa lekhabu a konin kamin ladoh tan ati. Mosi khang laiya pat a Mosi in ana hetpeh chu, Pakai, na mite na ngaidam jou lou ding ahile, kei jong hinna lekhabu a ka min nana sutsa chu nei thaimang peh in ati chu. Ana het gil dan. Hia chu Pakai Jesun ipi asei em, Gospel Luke bung 10 chang 20 na a. Seijui 70 hon lhagao bou anodoh u. Elbai lam ajotsah u. Mitcho khu amusah u. Kipah val uva Pakai. Lhagao bou ho jong chun ka thu thun anung jeng uve. Tin Jesu henga report abol uva ahile Pakai Jesun hitin adonbut ahi. Lhagao ho nathu uva anun jeh chun kipah hih un. Amavang, na min u vana akisut jeh in kipah un, ati chu. Thil kidang tahtah ibol ho hi kipana ding pen hilou ahi. Pathen cha khat akipana ding pentah chu ipi ham iti ahile, hinna lekhabu a amin akisut jeh ahi, Pathen cha khat kipah pen ding ahi. Sopite ho, mi pengthah dihtah ho hi hinna lekhabu a amin kisut ahi. John Newton in, vangam kalhun tengle thil kidang thum kati ding ho chu, ana ti hi kalungthim a sukhan. Vangam kalhun teng thil kidang tah a kahet ding thil thum aume atin. Khatna chu ipi ham itile, mu dinga kagel lou tamtah kamu ding ahi ati chu. Ivet da tah khat jong ana um mai thei. Hichepa hi vangam alut tah le nati pa jong ana lut ding ahi sopite ho. Namu da khat ana lut le. Sopite ho, naginchat lou helhel namuna ding mun chu vangam. Anina asei hi, mu dinga kagel tamtah kamu lou ding ahi ati chu. Lim navet tengle, koi lim namu nom ji e. Phone a jong khu na. Lim ivet tengle koimachan hetkhah lou ho, lim khu ave poi. Ei lim bou kihol. Numei ho dede chun ama hoina ho khu koi untin. Ama hoilouna chu delete chet chet jeng. Ama hoi pou le lunglhai. Adin khompi ho tah nesoi jongle khohsa lou. Ama hoi pou le, ahi chu ipi ham tile ama lim akiboipi chu. Koi he a insahpa lim boipi a. Video navet teng jongle nang najao le nathanom khol a. Ei ijao uva le kivet nom dehset chu. Ivet tengle ei panna khu hung doh loi le kiti chu. Akivet nom dan. Sopite ho, vangam a hin koi namu nom dem? Koi mel namu masa nom dem? Nanu mel namu nom dem? Napa mel namu nom dem? Nacha mel namu nom dem vangam a chu? Kacha um nam, kanu um nam, kapa um nam? Kangailut pa, kalungset pa um nam? Namu nom pen chu nangailut pen nanu napa, nacha nanao, nasopi nasanggam, van khopia namu nom pen namu lou ding hi kichat um ahi. Hijeh chun John Newton in mu dinga kagel tamtah kamu lou ding ati hi, namu nom ho namu lou ding hi kichat um tah ahi. Athumna asei chu ipi ham itile, keima tah kakimu ding chu kidang kasah pen ding. Ajeh chu ibanga michonsepa Pathen in hikom mun eilhun hi kagel tengle kidang kasah val ding ahi ati chu. Tuni jan phat a hin sopite ho, vannoi leiset a lasem tam pen le lasem them pen a ina het u chu Fanny Crosby ahi. Atehset athi kon lam chun mi khat akom aga chen. Fanny, leiset a peng kit ding le chun itobang mel a napen nom am tin aga dong ahile, mitcho mama a kapen nom ahi. Khomu lou maman kei kapeng nom kit e ati le. Adongpa loipa chun iti dan a, khang khat a khomu talouva, mitcho mama a napen nom ham ati le, ken leiset thil hoina loupina khat jong kamu poi. Ken kamu nom pen chu eingailu pen pa Jesu kei dinga ana thi le, kei lhatna a lungtoh pa chu kamu nom ahi. Kamit aha ha le ama kamu masah pen ding ahi ati le, adongpan, mi asang ja kikhopna a Jesu namu ding chu, ama hi eingailu Jesu ahi ti chu nahet ding ham ati le, la eihon jong isa jiuvin ahi, iti donbut nam, ken hejeng ding, ken hejeng ding, alhatsa koma kadin tengle, ken hejeng ding, ding, kene jeng ding, akhut thingkil maha chu kamu teng le, eilhatpa ama ahi ti chu kahet jeng ding ati chu. Che masa, kangai ho chun hung un tin eijap jing uve. Kakikhen nai lui panga kikhom kit ding. Eden pho hoitah lang in eilamto uvinte. Ken vang Pakai mu masat pen kanom e. Vangam kalhun teng le, kanu sanga, kapa sanga, kacha sanga, kamu masa pen nom chu eingailupa Jesu hi, ken kamu masat pen nom e ati chu Fanny Crosby in. Sopite ho, tujan a hi, iga ngaito diu, ihel khom diuva kadei chu ipi ham itile, leiset hi Pathen in amithengte ahung puina ding, van Jerusalem khopi noma ilenna ding hi phat nai mama hita. Jesun lhung ding ati jouse lhung gam hita. Israel te chungchanga asei jong lhung ta. Theichang phung hin thulem kilut aba adona, ana anou ten mipi anai tai ti nahet bang un. Nahai jong hicheng se cha boncha namu soh teng uleh, anai tai, kotbul gei ahitai ti heuvin ati chu. Ipi aseina ham, Israel dindoh kit ding, kiledoh ding aseina ahin, tuhin Israel akiledoh tan ahi. Sopite ho, anina, Thuphondoh bung 16 chang 12 a, vantil gupna chun Euphrates luipi a sumlheng abung lhan ahile, hichun nisona lama kona hung ding lengho dinga lampi gotsa um theina dingin chuche luipi akang tai ti jong, tuhin Euphrates luipi akang kit tan ahi. Pathen thutep jouse aguilhung gamin, vannoi in chamna boipi pon, kidou ding, kinah ding bou aboipi ahi. Sopite ho, Bible thutep guilhung toupeh. Hia chu tuni jan phat a hi Pathen in hiche van Jerusalem khopi noma hi nang le kei hi iti phat teng le ihung pui dem itile, nahet kah louva, nahet lou kah a, tujan jong hi maithei. Na imut kah jong hi maithei. Jing jong hithei. Pathen aphat dan dan. Houbung mithengte Pathen angailut dan hi sopite ho. Pathen in houbung mithengte dinga achom dia thilgon loupi pen agon chu rapture chu. Eia sanga Pathen ging jo, Pathen tahsan jo, Old Testament lai mitheng ho sanga eiho vana iche masat diu ahi. Hiche chu rapture kiti ahi. Ajeh chu ipi, Pathen in rapture lou teng le tribulation a hesoh gentheina thoh dinga Pathen in houbung mithengte phal lou ahi. Pathen aphat dan. 2004 la thilsoh khat aumin ahi. Indonesia gam a Christian, Muslim lah a Christian hon lhomcha ahiuvin. Ahile Christmas ahung lhung tan ahile, ahung kigon ule, hiche Muslim ho hin na sound system ho kangainom pouve. Christmas naman diu le thinglhang langa nahusau kajah louna dingin gamla in gakiman un tia, gamla a nodoh u ahi. Hiche Christian hon lhomcha ho jong chu cheuva, mol chung lang pia, ahugin u kijah phah lou dinga Christmas agaman ule, 25, 26 a hi tsunami lhunga Christian hon lhomcha hon mol chunga Pathen avahchoi laitah uva hi Muslim mi 1000 tuiya ana thi u ahi noi lama. Pathen in hitobang hesohna boina toh dinga chu amite adeilou jeh a chu mol chung langa akithehdoh sa ahi. Hitobanga chu tunia hi Pathen nang le kei dinga thilgon loupi tah anei ahi. Hichun tuni jan phat a hin sopite ho, achaina a kasei nom chu ipi ham? Hichepa thusim a hin kachai nom in ahi. Stephen F. Olford kitipa hi sapkangte a dinga thusei minthang pen khat ahin, chuteng le TV a Pathen thusei minthang pen loi khat ana hi ahi. Ahile, kum 7 vel ahi ahin, anu apa hi Africa mivom ho lah a missionary ahi lhonin ahi. Achapa kum 7 lhinna birthday amannauva hi, anu hin hiche birthday cake ho a jouva birthday abol jou, achaina taokhomna khat aman kon uva hi, anu hin hiche Bible chang, Gospel John bung 14 chang 3 hi asim ahi. Nangho ding mun semna kache ahile, keima umna chu nangho jong na um theina ding uvin, keima hung kit ing kating, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve, ti hi ahin sim le chang 3 lai tapha hin, anu hi akhongai in, achapa Stephen F. Olford henga chun hitin, achapa chu adong in ahi. Boi, Jesu Christa hi hung kit ding hitale, hung kit tale, ama toh kimuto dinga nang nakigot jou hitam boi, ati ahi. A birthday a chun. Jesu Christa hi hung tale, amite pulen hung tale, ama lamto dinga nakigot jou hinam, nakigot jou hitam atile, achapa hi aboi tan ahi. Hitichun taokhomna neiyun, ahile birthday kichai in, janin alum tauvin ahile, chapangpa hi a imu thei tapon, anu thusei jeh a chun alung akham tan, akicha tan, tujan a hin Pakai hung tale o, kei hi Pakai lamto dinga kakisah lou lou chu, hoilang kajot dem ti agel le akicha tan, a imu thei tapon, ahung kap jah tan ahile, anu le apa hin Africa gamsa ho hi a room sunga hung vahlutna neh ding atiu hitam tia kicha a adel lut lhon le, achapa chu anu thusei a ana kicha kha ahi. He nu, Jesu Christa hung le ama lamto dinga nakigot jou hitam neiti chu kalungdong behseh in, kei a kigotna ima umlou jeh chun ka imu ngam tapon kati ajan. Hijeh a chu kap kahi ati laiyin, anu in achapa henga chun Jesu Christa huhhingpun kisan in atin. Apehpeh in aman jong kum 7 alhin kum birthday nin Jesu Christa huhhingpun ana kisan in ahile, sopite ho, anu le apa min jong ana kihelou, koima het jong ana hilou, amavang anu in Bible chang khat le kamcheng khat a achapa hiche thu ana doh a kona achapa pengthah a, ama a kona mi tamtah in huhhingna akimu ahi. Tujan a hi van Jerusalem khopi nom chu ibonchauva ilenna diuva Pathen in eigonpeh ahin, ihoubung sunga athona um khante. Koitabang khat chu dalhah in um khante. Tujan a hin nu le pa ten jong i insung uva ichateu Pathen in eitepeh u chu Jerusalem khopi nom a hi lengthei cheh dinga hi pan ilah diu hi Pakai mina ikitem u ahi. Tujan a achomthei pena Pathen thu isei ahin, Pathen eigonpeh nau hiche Jerusalem hi galdot pumin hinkho mang utin, Pakai na itoh nauva jong hiche gel jing utin, lhepna hahsatna lhun tengle hiche geldoh utin, chuteng le boina hahsatna hung lhun teng jongle hiche kinepnau geldoh utin, hiche khopi a hi ibonchauva lengthei dingin ibonchan kigong ute, ti hi tujan a ikitem nau ahi. Pathen in eiho jouse a dingin athu eimalsompeh hen.